on lüüa käpp. Siin baby lost MC, süüdi mõistetud räppar, krypti mättalt ravas aeg on jätta. Alandlik seaduse kuulekus, sest aeg on võidelda õigust eest, nagu võitleb mu värs, sõna ja luuletus. Mu sahtlis on sadu värse, sahtlis on vihased emme kuulmatud värse, kuid mitte neid, millega Eesti räpeb tühja sõna sõda, jo maabo 11. Ma olen üks neist, kes tuli tutvustama teile aja värdeliku palet. Ma olen üks neist, kes ise on tuttu mängides elu malet. Aeg tutvustas valet, mulle juba siis, kui ma olin pisem. Sa vaatad mu elu ja mida sa näed? Opa! Sa märkad mu edu ja mõtled ma mäed? Loka! Mul on parimad vitud ja parim on koka. Need saalid on pingul ja platid on otsas. Piraadose tagi ja plaanid on global. Vidala loka, enam on lagi tilgu, sest lagi on potas. Ma tsarina liigun, ma ei tea, kas asi on kokas. Kud maailm on minu ja maailm ei oota. Liiga palju neid sitasi päevi, liiga palju neid valesid tein. Kuid ilma valetama õiget ei teaski, kui miskit valesti poleks tein. Ei, komplimentid on pohkui, narkomendid on pohkui. Me lihtsalt saadame perse need mendid, yeah. Kes tapo mendid on pohkui, natomendid on pohkui. Me lihtsalt saadame perse need mendid, yeah. Kapo mendid on pohkui, narkomendid on pohkui. Me lihtsalt saadame perse need mendid, yeah. Kes tapo mendid on pohkui, natomendid on pohkui. Me lihtsalt saadame perse need mendid, yeah. Mul nend igat liiki mendi närakaid, kui tihed naglamad munnimad mendid on tänaval patrullivad mendid. Need mendid pole lulli lööjad mendid, sest siis kui sul on pinnapidu, need mendid so korteris tungivad mendid. Üle tunni töö mendid ja abi mendid, töötamad kui masin.